Professor Sirene Beanorin Disciplina Tetun layak conhecimento Diak Baldian Tetun. Governo Serviço Ramuto Coim Fordepe ho di facilita formação Lian Tetun ba Professor Sira nebe hanor in disciplina Tetun e ensino técnico vocacional. Objetivo husi formação ne atu haklian leutan Professor Sira nia capacidade liu kono ba Lian Tetun no ne bele hanor in estudante Sira tuir padrão nebe Instituto Nacional Linguística Preparaona. Tamba durante ne ami ane san professor da disciplina tetunian mai be ami lau tu irele di dek ninia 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 be akara kela signifika si dau ki uniformaliza sa ungida mai be ho objetivo kursu ida ne ami bele hasoru malu ia fatin ida ami bele tura mutu ia fatin ida nemos ami bele amos uniformaliza sa ungida bai he materia disciplina tetun ne rasik. Durante ne ami hanesan disiplina nori disiplina tetun ami mos la satisfas itu antam sa lia oficial ida tinang finda dauk ne de repente det ni tamato na exame nasional ne bazeral sira mai be ami ne be maktek bo kami agradece mesmo ami se dauk tama mai be pro ministério kria programa ida ne diak ba ami tek vok sira hotu. Formação ne badet professor Sira nebe hanorin e ensino técnico vocacional e o município Roto na escola Polo Baucau Manufahi Dili Nomaliana. A formação de ne hanesa normal a mi tuirtia sistema infordepenia TOT o formação ba formador Sira e semana ida toma a tu hetan formação ba a tu fo formação ba formando Sira e a nível municipal Sira Roto. Nebe sir nebe formação ne professor sir nebe hanorin da duni da lentetun e ida nebe ni nia conhecimento elevado itu ama kam iskolia mai tu fo formação ne formação de ne si hamos ba ba ensin secundário técnico vocacional remata ba tina de ne ba remata tina de ne e mai be hamos formação selutan ba nível ensino básico ba ba professor nebe hanorin e nunu ano. Formação não é importante, também bela ajuda a haklean no haburas lian tetun. Agora, como vamos nessa? Nem vocação unida, nem beita bot sira mai, durante loro hira que lelaram, a tua aprende haklean dia que utang, e tanya lian rasi. Nega? Tamba, dalabara que ita, ita sai confuso e ita, ita, ita nya lian rasi. For matéria vai te botar a tu haklean dia que tu conhecimento para que nem te lori ba ona ia escola sira a hanori vai te estudante sira vir padrão ne bem mano da la bara que ta hanori ita bajo dicta tiku anida dicta te ora escola sira se usa era dicta tiku anida e 2000 italita ortografia patronizada né hanori dere qual um sira. Mas mestre, mestre, nós não compreende dia de que está no conteúdo sendo mexilado. A vida nem tem que haklean bebê. Formação ne halau ihe município Bobonaro no formando sira nebe participa ihe formação ne hamutuk ne nulu resin husi polo tolu dili maliana no same formação ne se halau durante semana ida ho orsamento mai husi infordepe Dilma Suzeti GMN.